Okay. Live ka thlah cang. Zeihmanh live na thlah thlah lo ka van hmuh manh ṭung lo kei. Kan share ta lo si. Okay. Lai va thlah cang hi. Okay, poi lo, van thlah ko van te khan va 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 van kal ve rih ko seh. Si, tuzan hi cu biasawng tlorh kan ti lai cu. In zeimawzat caan te kha caan tawi caan saupi zong si lo caan tawi deuh khan kan hmang lai i tuzan hi a rak kan zohtu mizapi kan van hnu deuh vak i biasawng tlorhnak tuk te van i ceihṭinak tete kha kan van nei hna i kanmah group chungah khan le kanmah vial pathum hi tuzan hi kan miphun nih mipi dothlennak i kan hon ralhrang nih uknak sanhram i an van lak i biatak tein mipi an van i timhtuah i kan dothlennak a van i thawhnak in a kum linak zan a si. Cucaah cun tuzan hi kanmah pathum lawng hi kan rak ṭhu phot i tuzan i kan hon chim dingmi cu kum li chung kan dothlennak chungah khan kan zoh duhmi tete kan van zoh ve lai i mah te kha kan van chuahpi lai i a ra laimi caan ah teh zei bantuk dirhmun dah in dah kan ṭhut dir ning le kan hmuh ning tete kha fenhnak tete le kanmah ruah ning pumpak pakhat cio ruahnak kha kan hon chim ve te lai. E tulio boruak hi a phunphun in thil hi vawleicung pumpi thil thawngpang theih nuam kan ti lai cu. Theih ah ṭih zong a nungmi, thin zong a hungmi, thawngpang zong a tam tuk. Cucun i lawmh dingmi le hnangamnak thawngpang hi cu kan theihmi tu hi a van tlawm deuh. I cu dirhmun kan si liopi a si caah khan atu bantukin hi bantuk kan han ṭhut tikah hin kan ruahnak le kan hmuh ning te zong kha a kenkip lo zong khi kan va pal kan va kai lai i kan siaherhmi tete tu kha kan hon chim ruah lai cio in a lenglei zong in khan zohtu lei kam zong in khan comment zong ah khan nan siaherhmi tete zong kha van kanmah chung lila zong ah hin tuzan hi cu biahalnak te zong nan van kan tuah pah khawh ko comment ah i kha bantuk zawn tete kha kan siaherhmi a um a sual a si si ahcun kan leh khawh tawkmi te zong kan leh khawh zong kan i zuam ve lai biahalnak hna nan neih ahcun. I tuzan cu titi kan hon ti lai cu kan hon ti phot lai i a kal kal ning khan a hon si phot ko lai. Le hika hin Pu Cung Thawng le Dr. Bawi le tin kan hon ṭhu i tuzan hi hitin kan hon ṭhu top ko i an ruahnak te zong ka hal hna lai keimah tu hi vei deuh in ka han um lai i bia tete zong ka hon hal pah hna lai an hmuh ning an ruah ning tete zong kha keimah tu nih hot kha ka va ti hin ka van kalpi colh ko lai i a rak kan zohtu tete zong kha nan van i tel pah khawh ve comment zong in khan Dr. Bawi ka van in hal hmasa lai i a kum linak kan dothlennak kum li a si ni a si zan kan ti lai cu. Cucu a hon si cang i hi chungah hin hi kum li chungah hin harsa ngai tiah na ruahmi dothlennak ah naa telnak tete zongah harsa ngai na ruahmi cun a na tha thawhnak zawn tete hi zawn ah hin cun ka tha a nuamhnak tete um ko ti na hmuh khawhmi tete le na siaherhmi tete kha hawi hlan ah van kan chimpiak ta law cu khawh cun Pu Thawng zong kha rak i ready ve kha kha bantuk tete kha ka van in sawm ve lai. Dr. Bawi ka van sawm hmasa. Eh, siseh, si. Kum li tlinnak tikah tianzan kha kan dothlen kum li tlinnak a si i Vaurawng hi a kum li tlinnak taktak ti hi khi a tih cia a dik cia khan kanmah vaurawng tu hi cu a um lo le hi kan dothlennak kum tlinnak hi kan vai rinh rinh ve ko le mah hi hrawnghrang khin kan i kan i thok ve ko. Kan i thok ve ko kum nih kan tling ve te ko usih law si i dothlennak timi hi kei cu ka rak keimah pumpak cun ka rak zenh ngaimi ka rak duh lo ngaimi a si i a si sual lai ti ka phan bak mi kha si. Kannih kan ram hi cu khi a phunphun ruangah Yawngsung tapung ti pawl khi a rak um lengmang mi tuanbia kha khi 1948 in 60 karlak hrawng hna a rak simi tuanbia zong kha tampi kan theih tikah khan kei cu ka zenh bak ka zenh bak i dothlennak taktak khi cu chuak lo khin huamsam tein kan cozah hi Kawlram hi i remh te selaw a dik lo a hmaan lomi a dohmi tlangcung hriamtlai phu pawl hi um ko hna seh heh kan dirpi hna lai i ruahnak thinlung ṭha deuh a neimi uktu hruaitu nih hin ram hi an remh ceomo lai i tahchunhnak ah tingsing hna kha kei cu kan duh thusam cu a si lo nain tingsing cozah lio bantuk hna kha cu kei cu kei uar ngai ko le atu Min Aung Hlaing nih aana van ting tikah khan ka lungrawk bak ka lungrawk bak zeitluk in dah har kan tuar lai timi khi cu ruah phak lo khi si cang le thu a luan ciami kum li do mah kha ana van ting lio ah khan biazai pakhat zong kha dang ka rak ka rak tial le khi ka ka ngaih ka rak chia ngai zeitluk in dah mizung zeizat dah kan nunnak zong a liam kho zeitluk dah khua le ram nih a tuar lai timi khi ka rak ruat cia i ka rak ruah ciami cu a um ve ko nain dak in chim ko nung kan van ton taktak tikah hin ka rak ruah cianak let bak in kan tuar tuah hin a bik in kanmah khua kanmah kan ram kanmah hmunhma bak a simi Thantlang khua hna hi a tuar cem bak mi kan van si tikah le atu tiang dirhmun kan sining kan kan ton cuahmah mi ruah tikah hin cun lung hi a fak bak le hi lung a fak lung a fah rual in hi dothlennak ah a lung a fak mi lakah nunnak a liam cangmi hna pum tlamtling lo dirhmun a phan cangmi hna kong ka ruah hin hi kong ka ruah hin khi ka hacang hi kai rial peng ve ko rih keimah zong le thil tampi kan i kan kanmah vaurawng lei kap in cun kan i thanuamnak te zong um mipi nih tangka tampi dothlennak caan tangka an van thawh caan an lung thawh caan hna cun kan mai lawm khim ngai ve ko nain kam khat lei ah kan ralkap hna an an kan liam tak thawng hna kan van theih hliam an tuar thawng hna kan van theih cucun sakhan hna an van ting caan ah kan van i lawm tuk i tlawmpal an van kan ting ṭhan ti kan van theih tikah khin kan i lawmh nak a van san tluk khin kan ngaihchiatnak nih khan a van chilh ṭhan lengmang le a karlak han kan i um peng le atu tiang hi cu kan dirhmun cu a si ko le asinain ngol awk a ṭha lomi si caah khan zeitin dah hi pin a zongah hin thazaang hi kan chuah ṭhan hnga i tei ding tiang in thazaang hi kan chuah hnga. A ngai te cun resource timi teinak hnga ding thazaang hi kan miphun chungah khin a um bak ko ti ka cu ka zumh tuk. Pathian nih a laka in ramdang ah kan kalter lo. Mipi kan dihlak te hin cawl taktak u law ralhrang tei khawhnak thazaang hi cu kanmah chungah hin a um ko. Ramdang bochan hau lo. Pathian tu bochan ko usih. Pathian pinah ramdang kaa dang bochan hau lo bakin kanmah mipi thazaang bak hi ahohmanh rinh loin chuah u sih law hi AA si hna seh Min Aung Hlaing zong siseh a hei zeiti zei bantuk ral paoh hi ai veng kho a tei kho bak hi kan si hrimhrim ko ti hi muai ka chim khawh ka chim Se ṭha tuk. Vai ah na van i saih chia ngai tinak si ko kha rin. Van cawl cang ahcun. Ah siseh Pu Thawng zong ah na van i timtuah na van i re na van i manh deuh ma manh lo dak nangmah kha ka van in hal ve ko le mah kum li chung i kan cawlcanghnak tete chungin naa lawmhnak siseh na thachiatnak zong siseh cucun na hmuh ning in thil a kalmi a kal lomi ah khan van i pehtlai ko. Hi na siaherhmi te van chim ve hnik law tu Dr. Bawi chimmi question he pehtlai in khan. Um. Alom moi si tuzan cu zalong tein hika ah khuachia pa nih vei ana a tingnak kum linak vaurawng zong hi atu ṭhi te hi kan van ana a ting hnu a thaizing kiptu hrawng te kha kan van awt bak kha si ve ko. Vei i vaurawng ngai in kan au lo nak khan mu kanmah rawl kan van i pehtlaihnak kha van si ve. Le kum li chungah hin pakhat vei ah ka lung a van dongh pahnak ti si lo in ka tha a van chiat pahnak le hoih tu cu lungrual lo ngai i kar kan hlan mi hi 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 thil pakhat cu van dawn khan ngai tu kan thinlung a ningcang lo i an vang kan tuaitam tu cu si. Le hihi cu a poi ngaingai. Le zeitin dal in ai remh khawhnak lam um te hnga maw ti tu hi cu vei caan nikhua kan van zoh cio i a caan nih bia van chim te lai ti hi kan ruahchan. Zeidah kan lawh te lai. Tu ah MDF te pawl hna lawng nih cun tong takah bak khin bak kan kah ko le minung nunnak zong a liammi um len. Khati bantukin CB pawl ai timi pawl nih khin le an dirhmun zoh tikah khin vei tongtaral bak i ai ral ding phunnak khi kan van lo mi dirhmun khi a van si cang. Hi zawn tu ah hin cun thinlung kalning kha phundang pi khin van um. Le kanmah cio zong hi kan pohkuai caan phan te kho men. Kan chim ve cio te tikah cun mu kan pohkuai caan phan ve te kho men. Le hika ah kan mipi hna pakhat hi zawn ah van peh ka duhmi cu Chinram vialte khi nan thawhmi phaisa in kan bawmh dih hna. Hitu cu rak kan theihpi u. Kan bawmh lomi hna an um lo. Kanmah Vaurawng nih kan bawmhmi hna si lo mu. Le khi khi holh chuah ti lei khi si loin ti a tluk ruang tein Chin miphun nih luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah tiin hika ah Vaurawng hmang in vei khi zei kan ti la lungrualnak zeitluk dah nan rak duh cio timi kha a theipar a ṭha lei zong a keuh te khomi zong khi a si ko timi zong khi cuanh chih tuah hna usih le ti a chia lei rumro zong khan si lo khan ti cun tu lio ah cun hmunkhat ah kan umṭi khawh lo lio si le AA he khin an ṭangṭi le khin an kan tuah hei ta ko sih khin an kan tuah i AA khi a zungzal khin khi kan Chinram ah khin an um kho te lai maw? An um ngam te lai maw? An ningzak te lai maw ti zong khi hei cuanh chih ve cu a hau hrimhrim mi si. Le anmah ram si lo mipi ah um zungzal rai zong si lo. AA zong cu taktak ti ko lo si ahcun Kawlram pumpi in hei cuan cio u law kan Chinram lawng khi cuanh awk ṭha ti lo le dothlennak kan tuah tikah khan tlawm tete khi hei cuanh chih cio ka hauh tikah AA khi amah lawng in khi Min Aung Hlaing in ral khi ai veng kho ve la maw? Veng kho nai sai hlah. Ai ti kho nai sai la lo mah zong. Ai veng kho nai sai la lo. Khi ti khin hei tuak chih cio hna usih le ti. Tu lio te hi cu kan ralkap le an van i dinh lio si kan ti ko usih. King an songh lio si i an van i dinh lio si le khalei kong tu cu khatiang khan van si selaw kan tha a nuamnak tampi ko ruang cu kei cu hiti hin ka tuak tawn. Ral hi atu bak hin kan tei maw tei lo tinak hin raltuk ning khi vei ah hei ti ko lo a si si ahcun atu ahcun CC ralkap kan ti hna ka ti. CNA le CDF kanmah a rak ottu cu Mindat an si ko. Kanmah Chinram huap cun mu a rak ottu bak cu Mindat an si ko. Asinain biatak te i Chinram chungah ral a do bakmi, a ot bakmi, a kham bakmi cu CC ralkap dawh kan si cu. A ngai te kan chim ko lo si si ahcun kan hnulei he ki ruai zoh hmanh u. A phomh bakmi cu kanmah CC ralkap dawh kan si cu. AA zong khi ral atu hmasa lo. Anmah annih hna cu Min Aung Hlaing he vei khi i tuk lonak ding minthut ngingchian-yi phun i kar an hlan lio ah te kan a phomh cang kha kan nih cu. A zoh a zoh a zoh a zoh le thaw hi cu ka ṭhuat khawh men la ti le thaw a van a van a thlak mi si khi AA zong khi. Le ka hei ti duhmi cu khi vialte ralhrang kum li chung kan khamnak hna le khi vialte kan ṭhuatnak hna khi kan phaisa thawhmi hi cheukhat ca cun tam bak an thawh ko. Le cheukhat cu tho lo hua zong ai chang min hi ni tiang zong kan um ko rih na ti an ti. Khi tluk bak i cozah pakhat a si ve mi Chinram bak i a tomtom bak a van thlahmi hna kan kham khawhmi hna le kan ṭhuat khawhmi hna khi zero ti awk bak i ai thawkmi kan si le kan ṭhawng bak ka ti kei nih cun ral lei ka zoh sisi ahcun mu a tei ngangai tu cu kan tei kho rih hnga lo. Le ka zumh bak rihmi cu 25 chung han cun kan tei la ka zumh. Keimah ka zumh bak rihmi cu mu le 25 chung i kan ralbawi le le kan ralkap hna zong nih hin teinak lam cu a kan kalpi le ti hi ruahchannak ka nei fawn. Le keimah pumpak cun 25 chung i kan tei ve lo si si ahcun khi kan fawi ti la lo timi khi ka cuanh ve fawn. 25 chung kan tei lo hin cun kan fawi ti la lo timi hi ka cuanh fawn. Tukum tukum chung i kan tei lo ahcun i ngol dawh ding phun in na um cang. Ah, keimah ngol lo ngol lo nak khan kan fawi ti la lo. Chin miphun hrimhrim mu kan fawi ti la lo. Okay, okay. A ruang cu Min Aung Hlaing nih ai tinhmi um ve cu tu khin. Min Aung Hlaing nih ai tinh ve mi cu atu i vei ah ralkap khi nu tiang in lak lak a lak a lak cang hna caw tu khin mu pa lawng si lo cu. Khi khi khin um lai dingmi cu a tlaih in tlaih cang hna la. Khi au sawh lawng hauh lo khin mu a tlaih in tlaih cang hna la. Le khi ca khin tukum i kan tei lo si si ahcun a thazaang ai ser ṭhan la. Min Aung Hlaing khi fak pin a thazaang ai ser kho la. Lai tu kha thlaruk chung tattan a tu hoi ti si le kha khan a tu zong tu lo zong ah bang ham thu ro ti ka sa ko le ni chung mu. Kan si le tukum chungah Hakha zong a tlangpi cun a tangmi cu Hakha te ko usih. Hakha he tangmi si le Hakha kan ṭhuat ahhin cun Chinram cu ai lim ti khawh si ko hi. Falam si le zeimawzat tang. Thantlang cu kan kah lo zongah Hakha kan lak cu an dih ko cu. An zam dih ko la, a tlaih kan tlaih hna la, zukhur zukhur i va tlaih ding phun khi a tlaih nan va tlaih te ko hna la kan ralkap lo phone nih. A tlaih kan tlaih hna lai tiah vaurawng phun in tin ti lai lo tu hi. La ngai do. Oh, vei pawl nih khan mi bon lo pawl nih khan Pu Cung Thawng nih a tlaih in kan tlaih hna la an ti tiah an ti hoi ti la la kha vial tu kha. Okay. Si si. Atu bantukin a khurkhuaruahnak kha kan herh ngaingai ko i a ṭha tiah ka ruah. Tukum kum 20 le kum 25 ahcun kan tei ko lai timi zumh ngamnak in kan ruahmi kha a ṭha ka ti. Mipi lei kap zong nih kha bantuk khurkhuaruahnak he khan kan ruah khawh cu a ṭha. Asinain thil pakhat a ummi dothlennak kong he pehtlai in Cu tikah kha tik hi tik hi tik hi tik hi tal hi cu timi fak tuk in kanmah nih khi kan i ruahchanmi caan a um tawn tikah hin mah caan hi a hon si lo tikah fakpi i lungdongh i thachiatnak hi a um duh ngai ve tawnmi kha si. Kan dothlennak rak i thawkka ah khan belkheng tum hrawnghrang tiang vial ah khan cheukhat nih aa lim ding kha an rak ruah. Hi belkheng tum a hon i lim khawh loin CDM tuah hrawng i kum khat hrawnghrang i van cawlcangh hrawng i van i lim ding hrawng khan an rak ruah. Mizapi cu si lo le kha bantuk tete in a group tete in ruahnak tete kha a rak um ciomi kha si. Kan i kan dihlak kan ruahnak a si tinak kha si loin kha bantuk a rak ruatmi kha an um peng. Cucun kum hnih kum thum ahcun a zei si hmanh ah a kan rampi a ṭha ko lai ti ruah a rak ruat ve mi zong kha um ve thotho si kha ti khan kha lakah khan GC taktak in hi kan dothlennak hi a fawi lai lo. A tlawm bik kum nga rau lai, kum hra rau lai rak timi zong kha um thotho si. Mi, kha, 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 mipi vialte nih ral leikap i a rak cuan thiam deuhmi hmuh ning le a cuan thiam ve lomi hmuh ning zong kha tampi kha a rak i dangmi kha si. Le zei bantuk a si hmanh ah tutan kan ral dohnak ah ral kan tei hlan lo cu ral dohnak kha kan ngol lai lo timi kha hopoh nih kan khurkhuaruahnak cio kha si. Hi amah balte teinak kan ti tikah zei bantuk in dah thaizing kip tu thil a cang lai kan thei kho lo. Ralhrang le tu lio ah ram chungah kahdaihnak zong tuah khawh, i chawnh khawh. Thaizing kip tu ah zei bantuk in boruak aa sersiam lai timi ahohmanh nih a chim awk a har ngaite. Zeicahtiah cun ral le ral zong kha thaizing kip tu ah cabuai cungah bia ruah khawh an si. Cucun ralkap khat lei ral lei zong nih khan thaizing kip tu lei hmaizarh lei zongah hmaithla lei zongah a sungkhan khawh zong si fawn. Le a phunphun in thil kha a um i zeipaoh kha cu kan i tinhmi kan i ruahchanmi inn khan rian kha cu kan ṭuan kha a hau i ti a si ahcun atu kan dirhmun ah a si cangmi ahcun zeimawzat cu Pathian zaangfahnak in zeilei poah ah hin kan saduhthah ning in thil a si khawh lomi kha kan der ruangah a si lo i kan saduhthahnak tu kha a hon san tuk bia tu hna kha rak si tawn i nihin ni tiang kan dirhmun zoh tikah cun keimah ka hmuh ning zong ral hi kan tei taktak i kan ṭhawng tuk kan ralkap hin ṭhawng tuk ti hi ka hmuh ning hi si. I hi chan kan phak khawhmi hi dirhmun kan phak khawhmi tiang ah hin Chin miphun hi kan rianṭuannak hi a rak hme tuai lo. Atuah phaisa thawhmi vialte khoika dah a um? A zeidah rian an ṭuan timi kha i hal len hau loin nihin ni tiang i kan dirhmun zoh ah hin phaisa vialte kha a hmang dih ko ti khi hmuh khawh a si ko. I zeimawzat tete cu vaivuanmi zong cu sunghzatlakmi zong cu a va um ve lai nain tampi kan raldohnak phaisa hi a hmang ko. Rian kan ṭuanmi hi man a nei ko, kan ralkap hi an ṭhawng ko ti kha hmuh khawh a si. Le amah balte atu ah hin ka van in hal rih dingmi hna cu kan chambaunak tahchunhnak ah atu ah atu kan kal ning hi hiteh CB leikap le CC leikap dirhmun hi cu a va sang deuh vak i hei chia ko seh rih in. Kanmah chungah atu bantukin kan ka umkal ning tete kan i ṭhithruai ning, CNF leikap i an i tawlrel ning le an i ṭhithruai ning, CDF leikap i an i tawlrel ning le an i ṭhithruai ning ah hin teh hi zawn tete ah hin hi zawn ah hin cun hiti deuh hin remh ah a ṭha. A si khawh ahcun ti bantuk saduhthahnak tete nan neihmi a um maw timi leikap ah khan ka van in hal hna lai. Kha zawn ah khan. Dr. Bawi nangmah seh van in fuk ṭhan rih ko ning. Mah kha bia kha maw ka van i si ruah ciami zong cu ka nei ve lo le mu si. Si kei cu a hram tok te kan tuan ka chim bantuk khan dothlennak cu si cang i kan duh zong duh zong dothlennak cu kan hmaika hong chuak cang i kan dihlak tein mah le zawn cio in yaya len ne timi kha yaya len ne in ralhrang rak doh cio kan hau timi kha ram tok cem te i belkhiang tum chan in cucun kita hmoh chan in cucun tu hriam tlaih cu van phan i tumi timi tiang ti mah Lai meithal te zong khan rak i thok si i tu cu drone tiang zong khan kan van nei kho ve cang i ralkap tank hmanh a van an hna cat lak i a van phomh khomi dirhmun tiang kha kanmah kokek dirhmun bak in kan van phan ve cang i i kan ṭhawng ngaingai ko i local local area i thazaang cio hi thazaang taktak a si ko. I mah khakha mah le area cio mah le zawn cio in biatak tein rak ṭhawn cio i mah kha ṭhawnnak cio kha a funtomtu funtom thiam kha hau. Ṭhawnter cio zong an hau i ṭhawnnak paohpaoh kha dothlennak caah khan funtom thiam hi funtom khawh hi a biapi i hi kei cu a hramthok tein ka lung chungin saduh ka rak thahmi le khi si kho seh timi khi ka rak duhmi khi a si i mah hi zawn hi kan chambau cemnak pakhat a simi cu NUG nih hin Federal Army hmanh hi direct bak in a cengia colh lai i hriamtlai phu paohpaoh Federal Army timi tangah hin khi kan kan i kan i tel dih lai cun a dir kho cu lai ti pan hmanh khin ka rak ruah. Asinain a taktak ah a rak si nemmam lo i khakha khi a bing tilet tu khin thil a kal. Federal Army cu chim lo kanmah Chinram Lairam hmanh ah mah kha atu kan ton cuahmah mi hi si. Le local area cio in CDF hmanh kha rak um rih lo i kha lio khan cun dothlennak thawk ka khan cun atu CDF pawl cu dir awk rak van ṭha ti lo le mah le khua pengtlang cio khan i ven cio khan mah le khua cio i ven cio kan hau. Centralization timi khan cun hong ven piak khawh kha si lo. Mah le khua cio khan tei ah tei tal ah tei lo tal ah khakha i ven cio le cawl cio kha a hau hrimhrim mi khi a si i cucaah centralization phun khin cun hi dothlennak hi a kal kho ding khi a si hrimhrim lomi khi si. Le cucaah cun mah le khua, mah le peng, mah le tlang cio in thazaang chuah khawh tawk chuah cio i hechet ti cawl cio, mah kha chuah cio mi tu kha funtom khawh i pengtlang khua cio i thazaang tu kha kan dihlak te a herhnak zawn ah khan van i fun i cu i khi thazaang pical ah khan chuahter khawh kha a biapi i hi zawn te hi atu ah hin kei cu kan chambau cemnak i hruai zia kan thiam lo ti ko ning. Hruaitu lei kap in a ruang tampi cu um lai nain hi mah hi zawn hi zawn tein kan chambau cemnak cun ralhrang lei zong nih a kan nehsawh cemnak le cucun a kan tei khawh cemnak zawn cu mah hi zawn hi kan hliah hi si i mah hi zawn te hi kei cu ka cak cemmi a poi ka ti cemmi si. Ruahnak leng in an ṭhawng, ruahnak leng in zero bak in tutiang drone ṭheng te hna hmanh a ṭhiam khomi drone te hna tiang a nei khomi dirhmun kan simi hi kan ṭhang hi khuaruahhar khi kan ṭhawng ko. Asinain thazaang funtom, thazaang pical sertu kha kan chambau i hihi thlacamnak zong a hau. Hruaitu hna zong nih khin hruaitu dirhmun a simi paohpaoh nih CDF an si ah, CNF an si ah, NUG tiang zong an si ah hruaitu lungput taktak, lungput pical America te hna zong constitution rak tuah lio ah an rak buai ve ko, buai cu an rak buai ve ko. Asinain donghnak ahcun biakhiahnak ṭha kha an tuah i tu ah vawleicung ram vialte humzualtu le kengkawitu ram pical taktak ai chuah i hi bantukin ruahnak pical taktak a chuah kho a nei khomi hi um hna usih law kan thazaang hi teinak dingah hin hmainawr chin thluah khawh nak hnga ding potential hi kan lakah a um bak ko ti hi kei cu ka hmuh ning si Pu Mawi. Ai lo. Hmm. Pu Thawng te van pe ve ko. Van i chawng duahmah ko si. Hmm. Oh, kan chim mi zong ah khan nangmah zong kha van pe thluahmah ve ko le ti. Ah, vai ah ho kan vai ni thiah thang lo zong khan nu kan nangmah lila in na vang kan hal cio mu zong khan van pe lamang ve lo pu Mawi lila zong kha mu. Si. Si. A luan cia mi khi cu kan chim ti la lo. Ah, khi thonghrolh Laiholh cun thonghrolh kan rak ti le thonghrolh kuan kha kan rak nei lo le thonghrolh kuan zelh ah khan kan rak thi deng hramthok kha mu. A thok ka bak kha thonghrolh kuan hmanh hi hawi le bai ah kan rak na zelh kho lo hna in khi veilei thlanglei zeilo hrawng Vei Mungzua tiang khin an hong le Laitlang ah khin thonghrolh kuan an hong kan hal. Cun Mindat lei zong khi thonghrolh kuan hmanh khan rak nei ve lo le cuticun rak rak zohmi chungin kar van hlangmi hna kan si tikah khan kha tu cu um cang seh. Le CB lei kong tu cu phundang va chia ko usih law. CC kan ralkap pawl lam cu Vai raltuk cu kan thiam lo nain khi zeimawzat kha a konglam kan theihmi tete um pah ve tikah khan ral nan tuk lai ah atu hi nan tuah cang rua tiah ka ruah le thlakhat maw zarh thum maw ṭha tein i hngih ta u law a training ngangai va si lo in ti. Hiti hin ral kan tu lai, hiti hin ral kan tu lai ti bantuk timi kha cu hlan ah khan nan i chim ruah pah ko nain nan i thawh ning kha nan i chimh ning kha a tling deuh lo in kan hmu. Le hihi cu vei ah nan van na remh ah a ṭha. Kan ral a dih rih lo caah hihi cu van na remh ko u law ti hi hika hin keimah zong nih hika keimah pumpak zong nih hin ka van duh ngaimi si. Kha bantuk i ralram ah nan na thawh cang hnu nan phak cang hnu i kha bantuk i ṭha tein i chimcianak hitin kan kai la, hitin kan ṭhu kan dir la, kan soh la, kan kal la timi kha a hmun lawng in nan i chimh tikah cun mi pakhat kha ralkap pahra chungah mi pakhat nih a nawl a ngeih lo si si ahcun mak kha ralkap pahra kan caah khan ṭihnung tuk cangmi khi si. Nanmah nih nan theih komi si caah khan cucu hika hin van chim ve ko usih. Kan theihmi tete a tam pah caah khan ti a hmun lawng ah ral hmun lawng bak ah i chimh le cawnpiak si loin nan a thawh hlan bak ah zarhkhat hnih cu hitihin kan ṭhua lai, hitihin kan ti lai timi khi cu ṭha tein i hngih cia ko law ti kha vei ka van duh ngai. Le kan hruai ning lam cu ka lungtling lo ti cu hawinak tein ka lungtling lo ral tuk ning si lo tin cun ral tuk cu ral tuk ding si nainganzi khi politic a khelmi bantukin ral kan tuk ding si lo kan ral tuk ning lam cu na lungtling maw te ula ting bak lo vei keimah bel tu cu ka hal ṭhan ti hlah u zia na lungtlin lo nangmah nih na tuk ko lo ti bel tu ka hal ṭhan ti hlah u keimah kha na lungtling ma tling lo ti lei hoi ka hal ca khan mu kan ral tuk ning lam cu ka lungtling bak lo hiti hin cun vei ah kan van remh ser deuh kha hau phundang deuh kan van remh kan remh ser cuahmah ti zong kan thei ko le lungtling lam cu si bak lo hi pin hin cun a tangmi ralhrang zong hi tam an tang ti lo le tangmi ah hin cun vei ah kan van remh la ti zong kha ruahchannak kan nei ngai le kan van tei chom ko lai ti hi kai ruahchan ko hi pumoi le nangmah lila nih na van chimmi CC kan hruainak ah kan chambaunak na lungtlinnak zong cu van nolh ve lo ti nangmah lila nih khan ti hiti deuh hin si ve tuah hna selaw timi zong cu van peh ve tuah law. Si, si. Thil hi tampi hi thil hi aa remh thluahmah ve. I aa remh thluahmah ve i thil sining le caan sining nih lungfimnak he tampi hi mi hi a pek i a liamciami kan dirhmun kan sining zoh in kan chambaunak le kan tlamtlin lonak a herhnak zawn tete kha tampi kha kan pu le tampi nih an hmuh khawh ve. I atu hi an i remh cuahmah ko in ka hmu i a bik in Vaurawng nih a hlan tein Standard Army kan saduhthah le a zei si hmanh si le Chinland acozah tangah hin ralkap bu pakhat ralkap special in ralkap hi um i cucu a si khawh chungin raldoh lio raldoh lai caan poah ah training pek siseh asilo sile khakha one budget zong in kha pawl kha kal hna seh cucun one command zong siseh law raldotu taktak kha pawl si hna seh timi kha a hlanpi in saduh kan rak thah lengmang mi kha a um i kha kha atu i Chinland acozah nih biatak tein tlamtling ding in khuakhan lairelnak kha an hon nei cang i Pu Thawng atunai in hon chimmi nak hmanh in a hon ṭhat deuh cang nak ding cu Ralkap kha titanh bak in ral do dingmi ralkap kha special force kha ser dingmi kha cu an i tim. An i tim cang i official tein timh kha si i CNA in zeimawzat, CDF in zeimawzat kha kha an hon i tim i training zong kha kha special bak in pek bak i raldohnak zong khan anmah kha arm full bak zenkuan a herh ning in i mah kha kha ṭaihzin zeizat ti kha cu ka chim lai lo. An ṭhahnem. An ṭhahnem i an tam i mah pawl kha biatak tein hriam kan ti lai cu hriam tuai kan ti lai cu har tein chiah i raldohnak ding raldotu taktak bak kan khana pawl kha hman ding in timhtuahnak kha an hon nei i ṭha tein khuakhan lairelnak zong an nei cang i biatak te kha khan hon kalpi ahcun atu na saduhthahmi na hon chimmi nakin khan special bak in let tampi in a hon ṭha chinchin lai tinak kha a si. Cucu kei zong kap khat ah kha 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 ka tha nuam ngai, ka tha hon tho ngai te. I amah balte thil pakhat a ummi cu i ṭhithruainak kan ti tikah C, CNF zong siseh, Chinland Council, Chinland acozah kan pu le pawl vialte hna zong siseh, santlaih lo deuhnak le ah mipi lei kap nih hiti deuh hin timi kan hon chim tikah hin an ca zong ah hin theih nuam lo zong si kho men, ngeih nuam lo zong si kho men. Asinain a zeimaw caan ah cun kan ti pah ve le kan chim pah ve zong cu hong kan senh hna seh law, hong kan onh ko hna seh law, ti pah ve ko hna seh law ti awk um ahcun le khati kan ti rualrual in khan anmah tluk in kan ṭuan kho lai maw ti cun ṭuan kho hlei hlah ee. Kan ṭuan kho naisai hlei lai lo. I asinain kha zawn te kha anmah kan va duhnak hna kan duh lonak nak hna si loin i zei kan ti lai anmah kan va soiselnak hna leikap kha si loin kan duhfahnak ve le miphun kongah le ram kongah kan saduhthahmi tete kan chimrelmi tu ah khan kan cohlan piak hna seh law thil ṭha ngai ah ka ruah i atu kan hon chimmi tete zong hi a zeimaw caan ah cu khuakhan lairelnak ah hin a harh cu an i harh ko lai nak cu lungrual tein khuakhan lairelnak ding caah hin khi an dirhmun zoh tikah a fekfuan lo tuk ve tikah khin a fawi lai lo. Bu tam tuk aa fonhmi hmunkhat i khuakhan lairel a si tikah asinain nihin ni tiang i an khuakhannak lairelnak tete ahcun an duhsah kan hon ti ko lai cu. Cucun an piat ta lo ti zong ti khawh a si. I piahtana thil a ummi tete an kan an phisin ning le an kalpi ning zoh tikah khin zeimawzat cu keimah pumpak ka dirhmun in cun lungtlin lonak tete cu tampi ka nei ve ko. I ka lungtlin lo ka ti tikah an ti ning le ka ti ning kha aa khah lo ruang zongah khan a si lai caah khan mu ka ti ning kha a ṭha deuh hrim lai ka tinak ka si lo nain nihin ni tiang i piahtana an phisin ning tete ral dang he kan hawile midang he kan i chawnhbiak ning kan hawile he kan i midang he kan i komh ning haw cucun kanmah le kanmah zong kan i chawnhbiak ning an i chawnhbiak ning hmunkhat i an ṭhutto ning voi tikah atu ah khin Chinland Council tangah khin CDF le CNF CNA kan ti bantuk hna khi an i daw ko kan ti lengmang nain an i ngamh tlak tuk lo cu taktak ti an i ngamh tlak tuk lo cu khi a chung thil bia taktak khi dawh an i ruah khawh tuk hna lo cu a leng phavuan lawng an i ruah tiin ka hmuh keimah hmuh ning ahcun le cu caah atu bantukin lungrualnak le kan ṭhawnnak ding vialte zong khi anmah pawl kan pu le le a kan hruaitu CDF lei zong a kan hruaitu si hna seh CNF a kan hruaitu zong si hna seh Chinland Council Chinland acozah lei zong si hna seh law lungtak tein bia khi an i ruah ngam thlu in ka hmu lo i Cucaah cun a leng phavuan deuh in khin bia i ruah hna sehlaw, meeting khi tuah lengmang hna sehlaw, sungphiatchiat tuah zong khi an i harh deuhmi khi khi bantuk khin a lo. I cucaah cun lungthiang tein i kom hna law aa fonhmi khi cu CDF le CNF, CNA, Chinland Council vialte hmunkhat i MP vialte aa fonhmi pawl khi cu zeihmanh thuhnawkmi um loin lungthiang tein i kom kho hna sehlaw meeting chungah piatta tein pumpun linen tein bia i ruah kho hna sehlaw zei paoh khi hmunkhat te ah lairel kho hna seh, khuakhang kho hna seh. Atu one budget te hna zong hi zei ruang dah an ṭih timi hi ṭih awknak a lam tampi an chim lai le a tampi ko lai. Asinain an ngamh bak cio a si si ahcun tuah khawh lo dingmi khi um lo. Ramleng mipi vialte ah hin hmunkhat tein lam pakhat lawng in fundraising tuah ko hna seh ca, budget an herh ning suai ko hna seh ca. Cucu si ko. Ti tikah a fawi tukmi a lo. Cucu si ko ka ti tikah asinain ngamh a hau. An ngamh bak ding si. Kan leader pawl nih. An ngamh lo cu atu ning in cun fund an hawl cio peng, fund kan hawl cio peng, an hawl cio peng mah le supporter cio kan kal ahcun phaisa i cuh peng kha si ko lai. Zeitluk i an chim kan chim zongah kan support duh lomi hna group khu cu support lo kha si ko lai. Zeicahtiah cun mah le duh thimnak cio kha si lai cah khan. Le kha bantuk tete a si cah khin kei cu atu ah a kan hruaitu Chinland Council Chinland acozah ṭhithruainak tang ah in ṭha tein plan an neihmi tang in ṭha tein kal kho hna usih law one budget zong hi ṭih hna hlah seh. Suai bak hna seh. Ramleng mipi lawng te phaisa kuatmi pei si ko cu. An funtom khawh ko ṭung. Kha aa funtommi kha budget ṭha tein suai hna seh si ko cu teh. Party lei ca zong seh, a zei bantuk lei ca zong siseh. Le kha ti khan zeicadah an ṭih, an zenh timi te kha hi zawn te ahcun piatta tein ralṭha tein a kan hruaitu an si cu teh a kan hruaitu nih kan hruai ngam hna seh. Kan miphun caah thil ṭha tiah an hmuhmi cu kalpi hna seh ngam in ti kha kei cu ka duhmi si. Le cu zawn te ahcun le atu i ka hon chimmi ah khan ah ti amah hna i cu bantuk chim cu tiah a rak ka ruah timi le a ka ruahmi zong kha nan um men ko lai a ṭha lo le asinain kha kha kan pu le vialte cungah zeirel lonak le upat lonak ka neih bia kha si loin ka upat tuk hna zei ka rel tuk hna i asinain saduh kan thah ciomi kan miphun caah CC kan ralkap caah zei bantuk in dah a ṭhawng bik lai kan ti ahcun CDF vialte zong si hna seh, CNF CNA zong si hna seh, Chinland Council MP vialte, Chinland acozah vialte zong si hna seh, an dihlak i khi CC chung i a ummi paoh khi lungthiang tein i kom ngam hna seh, i daw hna seh, hmunkhat ah rian ṭuanṭi hna seh law hi tal hi cu a si khawh chungin kan ṭhihruai hna seh. Nai ah Wanci Chopa meeting kan tuah i Wanci Chopa nih a chimmi kha Pu Wanci Chopa Thang nih a chimmi kha pakhat te operation budget te hna le bang hi cu hmunkhat te ah ramleng lei zong hi atu ah tlang aunak supporter vialte zong zeitindah kan i fonh khawh lai timi khua kan khang cuahmah cu mu. Kanmah Vaurawng zong nih kan ruah cuahmah ve mi chungah aa tel i zeitin acozah lei zong nih kha a ruah ko. Operation fund operation i thopu chai fund tal ti bantuk tete hi cu atu i midang nawl cawn cu si loin hmunkhat deuh te ah khin kan dihlak in CC tang hi cu CC operation kan ti ahcun CC tang hi cu hmunkhat deuh te ah tlang au khawh i kan aw hi awkhat i chuah khawh ding hna hi a biapi taktakmi si. Kha kha atu acozah lei zong nih an i timhtuah an duhmi cu si ko. An ngamh le ngamh lo lawnglawng kha si. An ngamh ahcun tuah khawh ding si. I kha kha ram leng i a ummi supporter vialte zong nih kan ngamh ding si, kan tuah duh ding zong si, kan tuah ngam ding zong si fawn. Aho ho ti loin. Zeicah cun atu cu party ca rian kan ṭuan lo cu aho ca zong ah rian pengtlang ca zong ah rian ṭuan i timh ding si lo cu party ca zong ah ṭuan ding si lo aho ca zong ah ṭuan ding si lo kan CC ralkap kan miphun luatnak ding ca le kan miphun ralkap pi ṭhawnnak ding ca kha lungthiang tein kan focus cio ding i kha zawn kha kan hoih bak ding si ko ti kha kei ka chim duhmi si kan pu le nih hin ralṭha te bakin CC nih hin kan kalpi hna seh ti hi request ka duh ngaimi si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ngai. Si. Sau deuh in ka chim rua. Dr. Boy, cu pawl phun ahcun te van i thlak awk ah nan nih te van chim awk nan nei maw? Khuan tuk zawn tete ah khan. Pu Thawng, Pu Thawng ka van ka van hoih. Na um vai ah ka van chim cang kha teh. Ka mual ke cu. Si. Asiahcun tuzan hi Vaurawng hi kan dothlennak kum li tlinnak kha February thla nikhat a si i zahan ka cu kan cu kan ṭhu kho lo i atu hi kan dothlennak kum li a tlinnak kha hi kan van kan van tenh ta ti ko selaw kan lung um bia tete kha neh hnu zong kha zeimaw kan van chim cang le a chim zong kha ka tlawmpal cu kan van chim pah rih lai le cucu program kha saherh bia kan lung um bia tete kha kan van chimmi kha si i tuzan kan bia hi vei ah mah pumpak hmuhning ruahning cio i kan dothlennak a hnu a hmai hnu le kan i her hmailei kan cuanh nak kan van chimmi khi a si. Le si comment zong ah khan comment chia tuk tu tu kha cu Vaurawng nih hin kan celh fasai ve ti lo le comment chia nan ṭial ah khan Vaurawng hi kan i ngol cang la kan huam ti lai lo le thazaang peknak bia tu hi chim pah u law ṭha comment chia ṭial cu atu kan minung hi kan stress pah cio cang le nan ṭial lam ah khan cun kan ṭhu huam ti lai lo le a dih ko lai le cucaah cun ki idea cheuh ruahnak cheuh le teuh sangam ti kha cu a ṭha asinain a mi soisel phun rumro i mi chambaunak rumro i catial le pawl kha cu kan kan celh ve ti lo ngai a hramthok tein tu tiang hi kan kal cang le kan i inn peng le le cham dothlennak cu chambaunak tampi lak i a kal cuahmah mi kan si tikah khan le kei tu cu hruaitu lei kap i an kalmi hi tampi cu khi ka lung a tlin lonak cu um ve. Khi hi deuh in ziah an ti hnga lo, ka ka tinak a tam tuk ko nain kha va chim ah khan cun khi chim ding tampi um ko asinain kei cu kei cu kai a hram thawk te kai focus mi cu mipi lei kap hi si. Mipi nih hin kha dothlennak dawh a kan phak hi kan ton hi duhthim a si lo hi kan cungah a tlungmi thil a si hi hrial awk a ṭha lo hi tahchunhnak ah motor mawng lawngte ramdang um motor mawng lawngte kan si. Lam a bitnak zawn te ah khatlei motor khatlei motor kan i tong le khakha i hrial awk bak kan ṭha ti lo. Kha bantuk bantuk khin atu kan chan le hi dothlennak hi ai tong cang. Ai tong i zeital cu nan tuah kan tuah a hau hrimhrim. Khi kai phet la le kai cheh phundang na um la le a si kho ko la timi lam pakhat hmanh um lo. Le lam a um bak lo. Nai phet ah kha cun va tla law na thi ko lai na ril ko lai. Ai phet mi kha cu tlak rilh i la cheng palang tlak rilh i va thi colh ding a si ko. Cule cucaah cun mipi lei kap hi kei cu ka chim pengmi si. Hruaitu lei kap cu chambaunak a tampi ko. Chim cawk lo chambaunak tampi ko. Asinain hruaitu lei kap chambaunak nakin mipi lei kap chambaunak hi kei cu a fak deuh ka ti peng tutiang hi. Mipi lei kap in thazaang chuah zat in kan chuah khawh lomi hi kan chuah zat hnga khawh tluk in kan chuah lomi hi a poi taktak ka ti pengmi si. A dik. In Karen AA ti bantuk AA hna hi heh kan soisel hna cu kei cu tahchun ah pakhat te ka chim ta lai. Mani Mani Pacquiao le ai thawng tawnmi Mayweather khi ka zoh lengmang ve hna le boxing hi ka zoh ngai ve le. Atu i Mayweather khi a ka neng tuk le a suimilam te pawl a cawng te pawl a khat cu zoh ve riang riang ning ka ti ka zoh riang riang le. Cu ahcun a chimmi cu zeitluk in dah ka rak ka rak cinh timi kong kha a chim. A rak cinh i rak i zuam ning kha a van chim tikah khan a hi tluk i a cinh ahhin cun zeitluk ai phorhlawt hmanh ahhin ka ngaihthiam cang ka ti. Amah tluk khin na awng min la le teinak na hmuh la le na min a thang la le amah tluk na cinh ve la ti hong ka ti hna selaw ka huam bak lai lo. Huam bak lai lo. Na rak cinh ve ko me ka boxing ka che man chimmi ding lo black belt tiang ka ngah ve. Ka cinh ve nakin money pak oh sorry Mayweather i a cinhmi kha cu kan nih kan cinhmi i a let zakhat in a cinh. Le kha tikah khan ai phorhlawt zongah a duh chaw phorhlawt seh ka soisel ngam ti lo. Ka chim duhmi cu AA hi he kan soisel hna le AA kan soisel hna ding si cun Laimi zia A bantukin mipi kan cawl ve lo. Mipi zia kan cawl ve lo. Cawl hua ṭung loin thazaang cang chuah ha ṭung loin AA hna hei huat ngang hei soisel ngang kha ningzak kan si. A soisel ngam ding kan si lo. Cucaah cun ka dang Kachin, Karen, Shan zeimatin zeimatin resource an nei dih. Kannih Chinmi, kannih Lai ralkap, Chin ralkap cu mipi bak khi resource kan si ko. Pathian nih a kan umpi. Pathian nih a umpimi mipi hi resource kan si ko. Pathian nih a umpi ko mi mipi hi tluk in hrial awk ṭha lomi kan dothlennak nih a tuar i thazaang a chuah lomi hi cu no excuse bak si. Zei bantuk solhphelnak hmanh a um kho lo. Sorry bak si ko. Lamthlang ah ril i hell i tla ding bak kan si ko. Cucu a donghnak ah mu hell ah va dong te ding kan si ko. Cucu kei cu ka hmuh ning te bak ka si i hi zawn kan chambau cemnak a si. Hi kan thazaang kan chuah hnga dingmi chuah cio si law hi kan hruaitu hna nih hin thazaang zeimawzat an kalpi lai i khoika zawn poah ah khin teinak kan hmuh ko lai ti hi kei cu ka hmuh ning bak si. Cucu si ko seh. A tha tuk ma kha tuk. Ya, Dr. Boy kha ka van hal lo ta la na vei na bia hi ai pe le vei ka theih bak mi hna minung hi an tampi rih. Hi tluk hi kan tuar a fak nain zakhat hnih hrawnghrang tho in hin ni tiang ah ai changmi kan um rih. Cu zakhat hnih nih cun zeihmanh tuah kho lo caw a fiang ko mi cu. Hi hna pawl hi teinak kan hmuh tikah kan tlunter hna la maw, an chungkhar zong khi kan ṭhawl dih lawn hna maw, zeitin kan tuah hna la khi hna pawl khi van van chim ko deuh tuah ei zawn kha cu. Atu kan Kawlram zong ah cun atu ah khi ralhrang zong nih cun ani cu anan hman khawh cu aw anan hman khawh le atu hi hmainor cu ṭihnung taktak zong si cu atu an mu ka thin kai dawm peng kan ram chung an mu America Trump hong chuak le thinphan thlalaunak tampi kan chim le hi nak alet alet thong bakin kan Kawlram ṭihnung tu ahin ngai ti ti ahcun hika tham cu nunnak taktak ṭihnun ṭung lo. Kan nih ram cu nunnak ca bak ah ṭihnung tu ahin mu. Cucu kan ton cuahmah. Le hika zong ah hin citizenship campuai kan phi cio le citizen a ngahmi paohpaoh nih cun hi ram ca a herh ahcun ral ka do lai timi min kan thut viar cu. Herh ahcun ralhriam ka tlai lai timi min kan thut viar cu. Le atu hi ka kan ton taktak mi ka si. Le hriam kan tlaih lo taktak a si ahcun hriamtlaimi bantukin tangka lei in chawva in thazaang kan chuah ding kha si ko. Ka bantuk chawva zong a chuah lo, hriam zong a tlai lomi pawl kha cu kan Baibal chungah um. Phungchimtu ngan paruk a hme pathum si ko lo maw? Kha khan an ruak in rak chuak hna cu ṭha deuh ti mi si. Mu an ruak in rak chuak hna cu ṭha deuh. Judah Iskariot kha anu pa cu rak chuak hlah cu a ṭha deuh timi he khan ai khat bak mi si. Cunak biafak cu vawlei cungah um ti lo. Baibal chung zongah um ti lo. Le cucu cucu ve a kan cuni cu kan cucu kan si ko kan tonmi si ko. Zeihmanh bia dang um ti lo. Bia dih. Si ko seh Pu Mawi oh Pu Thawng. Si si. Pu Mawi Pu Mawi Ka pe Pu Thawng ka zei lo phai tho phai sa tho nak kong ka van a Dr. Bawi chimmi kha kan chim kan chim bak ding mi si. A her a her ti tikah a dik cu a dik ti tikah atu hi ramleng lei dirhmun le ramchung lei dirhmun rianṭuan ning kha aa dang. Le tuan deuh kha Krawng lei dirhmun kha kan cuanh mi kha si. Le atu hi ramleng lei i kan dirhmun kha kan van bih ṭhan ding mi kha si. Dr. Bawi nih a van chim le a dik i hawihlan te a van chim ta ka duhmi cu Kamlo group kong kha nan van hal comment ah khan pahnih pathum ka van hmuh le Kamlo group kha an dir dir a dir lo maw ti cu kan dir hme te dir tuk hme te phaisa zong an thawh cuahmah i a zaza nih phaisa an thawh cuahmah i a thongthong in hriamnam zen le kuan zong cawk i phurh tlunh a si dih cang. A ti khawhmi paoh kha tuah thluahmah si ko. Le cucaah cun hika a rak zohtu mizapi chung zong in kaam lo chungah tel a duh i zaanghlei cawi miphun caah aa pumpe ve lai timi paoh van i thaw u, i thaw u. Na hawinu na hawipa nih biatak tein atu ah hin mi theih loin zaanghlei cawimi tampi an um, a thongthong thomi tampi an um. Kal cuahmah ko ti kha khate kha ka van in lehnak hna siseh law kaam lo kha an dirh cang maw ti tikah dirh diam rian zong a ṭuan cuahmah cang phaisa zong tampi a hmuh i zen le kuan tiangin a cawk i a phurh i a tlunh cang ti kha khate kha thawng ka van in thanh duhmi hna kha si mu. I siseh law phaisa thawhnak kong ah khan Pu Thawng nih na hon chimmi te kha khuazei khua paoh an si lai. Khuk i taktak ti lo ahcun kan pe bak lo. Kan pekmi hi kan pe lo ti tikah a pemi bakmi hi an tampi nain a pe lomi kha kan tam tuk. Cu hmanh ahcun ti ko usih law mah le khua le dirhmun cio kong chim hna hi a ṭha lo nain percentage in kan tuak a si si ahcun za pahra tluk hi a pe taktakmi kan si hnga ma pakul pek sawhsawh in kan tuak a si cun pakul 30 nih za kan pek khawh men tiin ka ruat. Nain biatak i rethei ngai i pek a huammi cu za pahra. Zaangfahnak krawng lei i kan miphun le kan ram zawnruahnak taktak hi a pemi cu za pahra a tling hnga maw ti khi cu ka ruahmi bak si. Le kan phaisa lut chuak hi CNF nih kum khat i a budget kan hnuh ni kum ah hihi cu a ṭha ko. Million paruk pasarih hrawng hlah maw kum khat budget ca an hmang rua ka ti lo. A rak si naisai lo. Million pathum hrawnghrang an rak hman la. A rak tlawm tuk. Le CNF CNA zong hi ziah an ṭhawn lo. Kan ti lengmang mi kha kan phaisa Hi tluk in kan bawmh hna i an ṭhawng lo tu e kha tiah kanmah cio hmanh nih kan lunghrinhmi hna ka ti tikah phaisa hi a herh lonak ah hlah maw an hman dih rua tiah kan rak timi hna kha a taktak ah a rak si lo. Mipi lei kap nih hin kan hmuh ning zong hi aa palh khomi thil a tampi. I phaisa kan pekmi hna a mongh tuak in hriamnam zat tuak in zenkuan zat tuak in ral an doh zat tuak in a minung zat an ei le an din le an training le an bom vialte tuak ah hin mipi lei i kan rak pekmi hna hi a tlawm tuk. Cucaah cun hi tluk i an ṭhawn khawhmi hmanh hi an rak i zuam tuk tinak kha ti kha kei ka chim duhmi ka si. Pekchanhnak lei ahcun kan der. Dr. Bawi nih a hon chimmi a tuah mipi nih comment zong nan hon ṭialmi AA sawi ding a si lo a timi kha AA an um AA kha sawi thlorh sawi ding si lo a tinak cu phaisa thawh ṭung loin phaisa a thongthong i thawh AA doh khawhnak ding le tei khawhnak ding i phaisa thawh duh ṭung loin AA va sawi len kha man a nei lo tinak si. Kha bantuk kha a herh lo. AA kan sawi vek vek ṭung hna ahcun AA doh khawhnak ding tiang in zeicahdah thazaang kan chuah lo ti ka dawh. Dr. Bawi nih AA kong a chim duhmi kha si cu. A si leng cu a dik cu. Kan ka lawng i sawi an mah cu kha bang i dawi ding an si kan ti. Phaisa kum khat ah dothlen ah mi cheukhat nih thong 30 thong 40 thong 50 thomi zong um na lak i kum khat i thong khat hmah tho lomi nih AA kong te hna thideng i kan ceihmi cu ningzak taktak dawh si reng cu. Kan duh ṭung hna lo i dawi kan duh hna ahcun dawi khawhnak ding in phaisa a thongthong chuah u cio. Cucu cu atu i kan au lengmang mi si cu. Khakha a biapi mi si cu. AA kan ram chungah an cawlcangh ning kan duh lo. Ahohmanh nih ahodah duh lai? An duh kan duh cio lo cu. Asinain atu kan dirhmun in AA kan ṭhawl lai kan ṭhawl lai tiah kan au lengmang le cu ṭhawlnak ding ca phaisa van tho ne u law tiah a tuah a phunphun in kan au nain ahohmanh AA thazaangpi van doh khawhnak ding in phaisa tho siang nan um ṭung lo. Kan thawh ṭung lo, kan kaa lawng pei kan au cu. Khakha dawh kan duh lomi si ko cu. I cucaah cun kan ram chungah zalennak Kawl ralhrang zong in siseh, midang miphun dang kut zong in siseh, zalennak kan hmuh khawhnak hnga ding caah ral kan tei khawhnak hnga ding caah cun kan chim bantuk in tuah usih, tho bak hna usih. Dr. Bawi nih a chimmi kha dik tuk. Ramleng i kan thazaangpi kan miphun thazaangpi hi biatak tein van thawh taktak i van cawl taktak si u law mi zei ral hmanh ṭih ding um lo a timi kha dik cu. Kan thuat thluahmah hna lai timi kha dik cu. Kan i veng lai cu. Le cucun atu kan chimmi cu ramleng lei ummi dirhmun kan chimmi si caah Dr. Bawi nih AA sawinak kong a chimmi ah a van theithiam lomi comment ah a ṭialmi nan tampi. Hohmanh ho nih dah AA kan ram chungah duh pawi a cawlcangh cu ho nih dah duh lai? An duh lo. Kan duh cio lo. Asinain AA ṭhawlnak dingah AA tlung uh ti khawhnak hnga ding caah zeidah a herh timi kha tuak a hau. Kal uh kan ti khawhnak hnga ding caah zeidah a herh? Khakha pei kan damh a hau cu. Cu damh duh ṭung loin online hrawnghrang i AA kan ṭhawlmi nih cu an zeidah poi lai? An kal duh lai lo. An i nuam tuk lai ka ti. Taktak ti lo ahcun kan thazaang le kan theih fawn, kan dirhmun kan theih fawn. Phaisa le kan pek duh ṭung lo. Online hrawng i tlung um hna seh, um hna hlah seh ti saduhthah men cu so in seihkuyin in ṭeih in sak i timh ding cu. Seihkuyin tlak rawh aa rawh kho lo. Inn sak kan duh ahcun ṭha tein a thilri kan damh a hau. Cu bantukin atu ah kan ram chungah Kawl ralhrang teinak ding siseh, AA nih hna an kan hnawh khawh lonak hnga ding caah siseh, kan ṭan a hau, kan i ready a hau. Cucu a tuah bak kan tuah a hau, kan pek bak a hau. Cucaah cun kei cu CNF, CNA ka ti lo, CDFA ka ti lo. A ho ho kam lo group zong kan um, vaurawng zong kan um. Pek khawhnak paoh nan phaisa he a bur in bur cio. Pek paoh a ṭha. Pe u. Na lungthawhnak bik ah pe u. Pek lo tu i um kha ṭha lo. Ti kha pek lei paoh khoika na pek zongah kan ral dohnak ca si ahcun okay a ṭha tuk. Pe lo tu um hlah usih. Kha kha vial a sau ngai. Ka van in chan Dr. Boy. Na chimmi kha ka fiang tuk. Na bia dek van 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 bet ta ka duhmi cu tutan hi cungte kha van ṭhu kho lo le si. Yakhain pawl nih mu hika ah Yakhain pawl he khi ani khi naihniam deuh khin an um rua. Hi atu dothlennak a chuah hlan hmanh ah khan thlakhat ah hika i Yakhain miphun ummi pawl nih hin tangka an thawhmi kha anih cu a theih. A chim tawn mah kha. Anih cu mandatory timi cu mandatory si ko. Mandatory bak in an thawh. Thlakhat ah zanga si. Lo khin anmah lungtho te zong khin an thawh fawn. Le mandatory kha ai cawh rih. Cu an thawh le dothlennak atu i Nui U Daw Hlan hi timi a chuah hlan ah khan an rak thawh cang cu. Le Sima kha Dr. Boy na van peh la. Kha thlakhat ah zanga saro dah ka ti. Amah Zakhai miphun nih khin ti. Hi tu Nui U Daw Hlan ji lai nih hin AA ralkap ca bak ah khin mandatory thlakhat ah zanga an thawh. Le khi pin ah khin zeitiang an va thawh kha cu kan hei thei rih lo mu. Le kha pawl kha khi sushi company neimi zong an um len mah Zakhaimi pawl kha mu. Le tu i Laimi lak zong a lar ngaimi khi 100% cu ka fiang lo. Kha ka mipi hna hi zawn te ti ka ka van rel ring pah lo mu 100% ka fiang lo. Le vei ah khin atu i Laimi mi tampi zong an ṭuannak Yummy company timi khi Yummy company timi khi an neitu pa khi keimah he vui hnih kan i tong. Ka zoh le a muisam hi Zakhain Zakhain kala ah ka ruah keimah nih cun. Le a nupi hi Vietnam si mu atu Yummy company neimi khi mu khi ka chim peh sual si cun an khi an thil non nok mi le mi peh sual la le hei ti duhmi cu khi an i dirh ṭho ning pawl kha a van ka van pehtlaihter duh bia ka si. Van peh ko. Si mah kha ka chim ka van chim duhmi cu annih cu mah kha mandatory zong khi an i fiang. Cucun pumpak in ram miphun ca timi zong kha an hruaitu nih maw an convince khawh hna maw anmah dak miphun thisa an neih cu kan thei lo mu. An thawh bak cu le Chan tawite 2010 hrawnghrang khan ai thokmi hi kum hra chungah hin an ṭhawn ning hi kan theih dihmi si ko. An ṭhawn ning khuaruahhar bak in an ṭhawng le hi an ṭhawnnak cem hi phun tampi khin an chim nain a source cem cu an mipi bak khi si ko. An mipi nih ciammam tein an dirkamh hna ruang khi si ko. Le cucaah cun atu ramleng a chuakmi population kan tuak tikah Laimi tluk in mah miphun rup ah ramleng chuak in ram ṭha ṭha a khua sami kan um lo. Kan miphun nih hin khua hngal in ki lunghrip nei in miphun ram ca hin thazaang chuah taktak u selaw, thazaang chuah u selaw. Hi hin mah ralveng kho hi cu kan si tuk pinah khin ka dang AA bantukin Kachin ram te hna, Karen ram te hna hmanh i mi a vo bawm kha chan kho tu ding khoika man thazaang a tlawm deuhnak hnga bantuk i a va kua kho ding tiang khin a ṭhawng kho ding bak khi kan si tu ahhin. Hihi mi mi cheukhat zei ruat rat lo i ummi vei midang rinh in dothlennak tei ai timmi biasiphai le solhphelhnak le ka bantuk khi i thian i chehnak bia pawl chim lawng a rianmi pawl kan tam tuk ruangah hin hihi a simi khi a si ko le America zongah citizenship kan phi le dothlennak a herh ahcun hriam ka tlai lai timi min kan thut dih. Atu ah Tianzan ah khan Daniel Sakhong oh zan si ko Tianzan zong si ko Kawl holh i Chinlung media a chimmi kha ka ngaih ve i ani CNC atu ah Chinlung media cu official deuh an si tikah khan statistic pawl research an tuahmi pawl base khan a chim i kha tikah khan tangka thawh kho ding mi zat hi cu zat ṭhawng kan si kan thawhmi cu zat a si timi kha a van chim tikah khan tangka hi kan thawh khawh hnga ding zat i vei 15% hrawnghrang hi 10% in 20% kan lak hrawnghrang lawng kan thawh. Kha tikah cun zeitin hmanh khin ral hi ai tei ai do kho mah ral ve zong si khawhnak ding khi a rak si taktak lo. Le midang soisel ngam ding kan si lo. Le cucaah cun mipi hi kan daithlang ko. Kan daithlang bak ko. Hi official tein mu. Official tein kan daithlang ko mipi hi ti hi kei cu mipi daithlan ruang cem si ko. A dang mawhchiat ding um lo ti hi kei cu a tawinak dah um chim ko ning law. Se tu ah khin tu na chim bangin ramleng ah hin minung hi Laimi hi rianṭuan kho hi an zumhnak ah thong 30 thong 40 hrawng cu kan um ko rua. Le thongkhat cio hmanh tho usih law a tam tuk cu aw. Thongkhat cio tho usih law hin hin tam tuk rian a ṭuan ko cu. Lan pawng ka van vei lo le si. Le thongkhat cio khi ti bantuk hin rak tho hna usih law rianrang tein kan tei hnga. Cheukhat cu kan ni Laimi hi kan rak poinak cu khi vei pakhat nih khin zeitimaw khin bia van chim selaw vaurawng nih ticun ticun an ti e timi ningcang lo khin bia van kuai selaw cu ahcun fangkhat hmanh tho lo hawi pawl khi a tur kan rak tur ve le hi a poinak cu khi pawl bia khi khattelei ah khin rak pehzulh lengmang khi si le caan ahcun khi cu a theithiam mi ca khan a poi lo nain theithiam lo mi ca khan a rak poi tuknak a um ve. Pu Mawi pakhat bia van pe van pehter tuah. Oh, van pe ko. Ka van tan ta la ka van tan ta rih la mu chakhat te. Oh, van pe ko. Atu hi ramleng i tangka thawh kho dingmi minung hi a thawh kho bak dingmi hi ka vei thong thong 20 thong nga cu kan tling bak. Thong 20 thong nga kan tling bak mu hi cu amah khan bak in chim chim khawh ka si. Le thong 20 thong nga nih hin kum khat an thong khat cio thawh u si law 25 million si. 25 million cu atu ah hin khi kan dothlennak caah khin mu khi a van za ngai ding khi si cu. Atu i nikum hrawnghrang an report an pek ning ah khan 3 million hrawnghrang a chuak cu. Le CDF pawl CDF ka ke cawlcangh chim ko sila 5 million hrawnghrang a hi si hnga mu. Le khakha ah 25 million kha fawi tuk in basic a chuak ding khi si. Van ti deuh le bang ahcun kei le bang cun 40 million hmanh kha chuak kho ding khi si. Ka hmuh ning ah mu. Cu dawh kan thawh lo cu. Le cu ruang cun hihi a poi tuk ka timi cu mah hi si. Dothlennak lungput timi revolutionary spirit timi hi kan nei lo. America zong hi dothlennak an rak tuah lio ah hin an rak cawl tuk ve ko. Ka dang ram cio zong an rak cawl tuk ve ko. Kan ram caan hi hawi hnu den ah hong chuak le zia hi ti kan um te le kan duh ko ṭung ah hi tluk kan ram nih a tuar kan mipi nih an tuar le ziah kan zoh sawh ko hna ar ko zoh sawh ko i a poi tuk e ti midang soisel le ralkap hna soisel le hruaitu hna soisel lawng kan rianhmi hi hihi kei cu a poi taktak ka timi si. A si. Pu Mawi, maka zawn ka van pe tuah law, rei ah keimah nih tlawmpal ka van na pe piak tuah la. Atu i a tangmi cu hlan kha cu zeiti awk ṭha ti lo. A thomi vial nih chia tiah kan thawh cio le tikhan kan hmuh. Atu i ralhrang a tangmi ṭhuatnak ding ah hin minung cazin bak hi dawngkhat hnu dawngkhat bak in Khrihfabu ah kan lak la fawi tein zakhat ah kan lim ko la cu. Cuteh thongkhat cio in kan kholh ko hna la. Thongkhat cio kan kholh hna le khat te a tangmi hi Chinram laknak ah kan ṭhuat ko la. Cucu cu kan uakter kho la maw? Mah kha nangmah rian va si tuah seh. A ṭha tuk. Pu Thawng ti khawh cu a ṭha tuk. Le finance kong hi atu ah kan hun ti lengmang i si. A kana nih kan tuak ahcun Laimi sinah phaisa tam tuk timi kan theih ko. A tam bak. Cun Dr. Bawi na hon timi kha i van vei ahcun 40 million, 50 million hmanh a chuah kho ding kan si. I amah balte cu zei ruang dah a chuah lo a ningcang te a um. A ningcang te a um i thil hi ti thlorh ti hi a rak ngah lo. Kan mipi zong nih hin atu ah hin kan mipi nih hin mi zei fundraising group hmanh hi dawh kan dihlak hin zaza in kan zumh cio lo cu. Pakhat, mipi nih fundraising team pawl paohpaoh hi a Chinland Club lila zong kha mi tampi nan zum hna lo. Cun CDF supporter pawl zong kha an zum hna lo. Vaurawng zong an kan zum lo. I fundraising team paohpaoh hi mipi nih kan zum lo. CBC USA zong mipi nih an zum lo. Ke. Cuti a si si ahcun kha phaisa vialte kha mipi nih an zumh lonak hmunhma ahcun ahohmanh nih lungtho te an tho duh ti lo. An zumhnak hmun cio ah an thawk ti ko sih, an pek ti ko sih. Phaisa a um kan theih, a um bak, thawh zong kan duh bak, an duh. Kan mipi hi e, aa pe lomi cu pe lo bak an si nain aa pemi pawl hi mi an i pe taktak dawh miphun ca an siang bak. La a siangmi a pe khomi pawl pathawng atu na hon chimmi a pe kho dingmi vial hi an lungtho ciammam seh law a za tuk a za tuk. Kan miphun dihlak thawh hau lo. Thong 20 30 ni phaisa thawh zong hau lo. Atu i a lungthomi minung thong nga nih minung thong nga nih an lungtho an pe hna seh law kan ṭhawn lai ning khuaruah lai phaisa tam tuk lai. Phaisa tam tuk cu Laimi sinah. Le cucaah kei cu hi phaisa hi zeitindah kan hmuh khawh lai tiah cun tuan deuh ka chimmi ka si. Budget hi CNF le Chinland Council le CDF vialte zong ṭha tein ṭhu in budget a herhmi party budget ralkap budget suai suai ko hna seh law million 30 zong te an kan ti ko lai. Lungrual tein Krawng lei a kan hruaitu nih a kan ṭhihruaitu nih a cozah tein lam pakhat tein van i fonh hna seh law one budget bak in kan kalpi kho hna seh law budget kan ti tikah one budget kan ti tikah cheukhat nih kan ting lai lo ti an ruah lai cu ting ding in budget an suai lai cu an suai an suai lai i kha budget kha million 20 zong si ko lai 30 zong si ko lai cu 40 zong si ko lai cu 50 zong si ko lai cu kha vialte kha one budget ti an suai khawh bak a si si ahcun hmunkhat te ah ram leng ah hin fundraising team a cozah nih ṭha tein sersiam seh kha ti khan van ṭuan ciammam si seh law budget van i tuk seh kawl hawl seh law mipi nih za za Krawng lei ralkap paohpaoh an lung aa rual hi teh an rianṭuan ning a ṭha hi teh ti an zumh lai. Khati ṭha tein rianṭuannak a cozah phung tein rianṭuannak a hon kal bak ah khan phaisa hi tiluang in a luang lai ti hi ka zumh. Le cucaah cun tho tho ti zeitluk kan au zongah zeitluk i phaisa a tam zongah kaya kan sin nih a neitu nih an thawh duh lo poah ahcun million 30 zong budget suai hna seh panga zong suai hna seh a chuak hlei lo tali zong chuak hna seh a chuak hlei lo suai sawsawh meeting in phaisa chuak lo meeting budget sung phe chian phaisa chuak lo a ningcang te um a ningcang tein an kan hruaitu nih an kan kalpi khawh bak ahcun phaisa tu cu ramleng ah tam tuk a siangmi kan tam tuk fawn nain a system a kawl hawl ningcang kha an thlen ve lo ahcun mipi nih zumhnak kha a zor ve ngai caah fundraising team zong kha mipi nih CBC USA tiang zong kha zumh lonak in a khat dih. CNFK Chinland Club zong kha zumh lonak in a khat kha vialte kha zumh lo lawngte kan si caah khan phaisa kha khati khan bank chungah dothlennak ah i thawh loin bank chungah an bok sawh ko lai. Bank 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 chungah thu ko ning hi tu Thu ko lai. Nain kan pu le hruaitu pawl nih a ti zian thiam i ṭha te i convince in kan tuah khawh ahcun phaisa cu ti luang luang ko lai. Hmm. A si si. Kei ka duh mak ding si Pu Thawng. Si. Tu zong an thawh ko la. Vei ah hika hin Vaurawng kong hi bantuk kan chim caan nan van chim mi nan lungmang le ti. Kan chim hna la ṭha tein ṭha tein ka bia rak ngai u. Vaurawng audit tuah le tuah lo hi kan hal lengmang hlah u. Vaurawng hi audit ṭha tein kanmah nih kan tuah. Kanmah nih ṭha tein kan tuah le cazin ṭha tein kan neih. A luan ciami nukum si ko in ka hngal. Nukum si ko rua. Kha ah khan Vaurawng kan phaisa chuak lut kha kum dih ah khan kan rak na piah bal hna kha. Tukum hi caan kan van zoh la kan van i piah kho te hin la dak maw? Vaurawng nan thawhmi phaisa hi a ningcang lo i kan hmannak nan hngalh a si ahcun rak kan chim u tiah hika hin challenge kan tuah lengmang hna kha. Cucaah cun Vaurawng i nan thawhmi phaisa fangkhat hman lai hi nanmah cu kan ṭih hna lo kei cu Pathian ka ṭih. Thisen nunnak in dawhawh cawkmi phaisa a si cu nan thawhmi phaisa hi hoi talak tein ti vei ah bia khi rak chim hlah u. Patling kan si hi atu ah mu kan chim hna mu. Patling kan si. Ngakchia kan si lo. Fak nawn ka van chim cang la tuzan cu. Vaurawng in nan thawhmi phaisa hi fangkhat hmanh kan ei la lo. Amah a beltu nan fian dingmi cu a herhmi tete atu bantuk i vaurawng herh pang tete zeimaw zeimaw te i kan hmanmi tete khi an um ve hna. Khi hmanh zong khi vaurawng herh bang te kan hmanmi khi hmanh zong khi te vaurawng ca tiah ti pumpak i a rak kan pemi hi tam tuk kan nei. Vaurawng nan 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 cawlcangh nak ti a rak kan pemi tam tuk nan ngei. Hi bantuk i vaurawng audit nan tuah lo kan zum hna lo timi hi na thawhmi phaisa kha van chim hmanh. Kei le bang ca khirh hmanh kan duh. Kan duh hna. Hi bantuk pawl minung kha cu kan rem ti hna lo. E nan mui hmu zong kan duh hna lo kha pawl minung kha cu. A ruang cu Pathian ṭih bu tein minung thisen in cawkmi phaisa a si hi kan fian tuk cu. Nanmah nak hmanh kan fiang deuh la. Fawi tuk in ti bia rak kan tel hlah u kha pawl kha. Kei le bang cu ka celh lo hi pawl han cun ka hmaika um mi law evidence khuai dah na ngeih kan i ti le evidence na ngei kho ṭung la lo le khuazei ka hmanh ah evidence na ngei kho ṭung la lo le hi fak ngai in kan i si in kan i ti hnga. Cucaah cun fak in bia kan cah hna. Ah phaisa kong le chawhluhnak kong kan dothlennak kong kan van ceihmi si caah khan a van na pehtlaimi zong a si ko caah khan comment nan van ṭialmi zong kha a poimi zong um lo van ṭial ko. Asina bel tun tuzaan ah a thar ko na chim ṭhan hna. Thisen man nan thawhmi phaisa hi ti thisen in cawkmi phaisa dawh si cu. Fawi tazau tein vaurawng i a ṭhumi nih hin an hman la tiah ma kan ruat lo si. Vaurawng hin aw hika vaurawng a ṭhumi hi ka chim ko la. Cuti ka chim tikah cun khi phundang bik a lo men hnga. Asinain a thei lomi nih an um ve caah ti. Pathian nih kawlhawl khawhnak thazaang an kan pek le ti, ṭuan khawhnak thazaang an kan pek le kanmah pawte kan i cawm ve ko dawkaw. Nanmah phaisa thawhmi kha kan herh lem lo. Kanmah hman ding ah khan kan herh lo. Kannih nih kan aumi cu cu kan ralkap hna caah tiah kan aupiakmi hna kha si. Nan thawhmi kha kan lak hrimhrim la lo. A herh zong a herh lo. Kan herh hna lo. Pathian nih ṭuan khawhnak a kan pek. Damnak a kan pek. Kan ṭuan kho ve le ti. Pathian nih an kan hlenhmi thazaang chung tein kan ṭuan ve le kan na cawm ve ko timi te kha hi zong kha rak tuak si ve u. Cucu hika hin ka van i chimh ko hna. Hi zawn hi a caan ahcun van chim pah herh caan zong ka um ve le ti. Vaurawng aiawh in a chim ti zong rak ruat u. Kha cu fiang tein ka van i chimh ngam hna maw? Thawng kai rawm. Nolh hmanh ka duh nan za cang na chimmi ka. A zei si hmanh si le mipi lei kap zong hi atu kan ti bantuk hin min deu hei ti bantuk deuh le zai hmangmi tete hi an um ve hrimhrim. Le hi cu minung phung si ko. Mibu lakah hin hawi tluk i khuaruat kho an um lai, hawi tluk i khuaruat kho lo zong kan um lai. Hi minung phung si. A tlamtling deuhmi an um, an, an um lai, tlamtling lo deuhmi zong kan um lai. Hawi le cucaah cun rianṭuannak paohpaoh ah atu dothlennak dirhmun le bang ah hin cun hi hi a hon fiang ngaingaimi kha si. Atu online hrawnghrang hna i saza hep nan ti ma kha kha hna i vaurawng kong hna a chim tawnmi te hna kha cheukhat nih an hei ngaih le a hmaanmi zong an ruah ve ko lai cu. Asinain thil timi mipuitling nih rian kan ṭuan tikah mipuitling nih rian kan ṭuan tikah ka ti ko lai. Kan puitling dih ka tinak kan puitling dih ka tinak si lo. Rian rian a ṭuan taktakmi hi dai tein um a si. Mipuitling pawl hi an holh tuk lo. Mitlamtling an holh tuk lo. Mipuitling an holh tuk lo. Rian tu an ṭuan. An rian ṭuanmi theipar tu hmuh khawh an si. Mipuitling cu. Asinain mipuitling ve lomi cu khi bia lawng an chim tawn i a theipar pakhat hmanh hmuh khawh an si lo. Le kha pawl kha kan mipi lak zong ah hin khan a theithiam lomi kha tampi kan um i a phung si. Asinain zeitik hmanh ah rian kan ṭuannak ah kan i tinhmi kan i fiang i kan tuahmi thil kong ah khan cun ralṭha tein kan kal peng dingmi, kan ṭuan peng dingmi rian kha si ke. A theipar tu kha kan rian ṭuanmi theipar tu kha midang caah a ṭha dingmi ei awk tlak in theipar a chuahmi kan tuah khawh mi a um a si ahcun kha kha Pathian thluachuah a si. I kan nih vaurawng te hna cu mipi nih a kan dirkamhmi mipi mipi dihlak an si lo vaurawng dirkamhmi hi kan sayin zoh u law a tlangpi in minung zathum in zanga lakkar hrawng ti ko usih a kan bawm a kan dirpitu pawl hi minung kan fan hi zanga hrawng hei ti ko usih mu i a kan dirkamhtu hi minung a thong zong an tling lo cu a zanga hi a tam bik hrawng an si cu ti cu hrawng minung nih an kan dirkamh i kan rianṭuannak ka si le a kan dirkamhtu pawl le a kan bawmtu pawl zeitik hmanh an zai lo an pek pek ko nihin ni tiang na nihin ni cuti kha ti timi pawl hi vaurawng zong ngai huaha lo a zeimaw caan ngai a si lo si le pe zong pe bal lomi kanmah pumpak zong a rak kan do ve mi hrim zong an um lai cun kan rianṭuannak ah a kan hnahchuah i minung timi hi Lai tuanbia tampi an chimmi nan theih ko lai. Mi nih thil ṭha tuah ah aa lawm khomi hi mipuitling an si. Mi nih thil ṭha tuah ah hin a tam u hi kan i lawm kho lo. Khakha cu minung zapi kan ziaza hi chia ko usih law. Hi soiselnak zong siseh, vuaiphannak zong siseh, hi bantuk te i soiselnak te hna hi a poi ah chiah ding si lo. Kan in mah nih kan tuahmi le kan i tinhmi kha kan i fian i ralṭha tein kan tuahmi thil ah khan i biatak peng ding kha kan si ko. Hi pawl ṭukṭek hi cu ṭukṭek ka ti tikah anmah hi ṭukṭek ka timi si loin an bia khi ka ti bia. An bia khi ṭukṭek bia a bia an bia hmanmi khi ṭukṭek bia si tikah khi pawl ṭukṭek bia nih khin rian ṭha kan ṭuanmi kha dawn hlah seh, hnursuang kho hlah seh. Cu lo cu anmah bantuk pei kan si ve lai cu. Khakha kei cu ka thinlung put ning si. Cucaah cun khi ka bantuk tuk tek ah khan kan khaw hi ka siang tawn lo. Batang. Hmm. Si si si. Hmm. Tha ma ka ti ven pe pa kha a that ve nak cu ruang cu lei ah vaurawng hi zanchiar rak ngai lomi zong an um. Cun hiti na khawt theihnak sawsawh biavai vuan chimnak sawh i comment ni hawi te zau te van chimmi khi an um ṭheo tawn le van chim pah hauh ve nak zong kha a um ve ṭhiamṭhiam. Dr. Bawi, si har bia van pe rih. Si vaurawng hi vei ah audit kongkau khan a tlangpi in a tlangpi in vaurawng cu tahchunhnak ah nai ah nai cem ah Hliam tuarmi hna ca tlang kan au. Tlang kan au i kha tlang kan aumi tangka chuakmi dihlak kha kanmah tein kha Pu Ngawi nangmah sin ah chuak, Pu Van Australia nangmah sin ah chuak, kei ka sinah tangka hi zat a lut, hi zat a chuak timi kha kan fonh i khakha cazin vialte kha kan langhter dih cucun khakha kan kal ko ti khan le a hnu i van zoh ṭhan lengmang i khi Khrihfabu bantuk i committee bantuk i kum dih report ti bantuk i van i pek ṭualmal kha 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 zong kha kan tuah cu kan tuah ko e Pu Thawng ma chim bantuk khan a tlangpi kan tuah ko le a tlangpi cun kha bantuk kan kal pengmi kha si le manh lo cio karlak le cucun caan karlak i kalmi si tikah khan khati khan kan tuah pengmi kha si le khat audit nan i tuah lo e khati khan nan i tuah lo ti bantuk pawl kha khi holh duh bia sawsawh khi zeimaw mi mi rianṭuannak khi donhkhanh duh ah thangchiat duh ah mipi thachiat ternak le mi nih tangka thawh hna hlah seh ti bantuk i nek neih bia khi khi kan si ko ngai ti tiah cun ai fiang ko kha kan chim i hin a thawhmi cu an thawh peng ko an ngol hlei lo kha bantuk pawl kha a thawh dong an thawh bal theng hlei lo kha bantuk pawl biatam pawl kha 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 a kal ning kha si ko le a phiat tama ti ko sih ti le bang thil kha bantuk pawl kha ki piu so thi moral piu so thi ka ti hna le mu ka pawl kha khoi ka hmanh tang an thawh lo cu a kin kip ah khin comment chia lo ti khan tial le a hoi kai media zong tangka an thawh lo kha hna pawl kha va zoh ziar hna hmanh u khoi ka hmanh tangka an thawh lo le kha pawl bia lak ah khan cun i ngol viar i kan dothlennak hi a sungkhan colh ding khi si ve kha kha hna pawl bia a zizu dah khan cun le ka bantuk bia kha a si khawh chungin a zi zong kan zu lo a theih zong kan theihter duh lo biapi zong kan chia lo kan kal chih thluahmah ruangah khin kan kal khawhmi kha si ka bantuk bia pawl kha biapi a cheu si law a hram thok ah khin kan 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 dih colh la Varong kan rak thok ka bak an do tangka man kan thawh ṭhi ṭha hlan kan thawh dohtu kan rak neih colh cu. Ka khuaruah bak rak har tuk. Minung pakhat dollar thong li kan rak thawh cio lio an doh. Cheukhat cu negative bia an rak chim colh cu. Le kha ka bantuk kha rak si. Le zeihmanh kan tuah hlan hmanh ah khin dotu kan um colh. Thangchiattu kan um colh. Le kha kha an tu tiang kha kan kal kan hei kal ko le. Mah belte cu kanmah zong kan ba ngai cang le a herh tuk ruangah khin kan mipi nih an tuar tuk a bik in kan ralkap hna thisen tam tuk a luang cang. Nihin chun ah van tenh ta ko ning law kei cu ka thei lo mu ka theih lo ka theih thar mi si caah khan kan hawile cheukhat nan nan theih lai. Nihin chun ah khan nai Christmas lai ni December thla ni 22 hrawnghrang khan kan ralkap hna ceilak an nunnak a liam ti kha kan theih tikah kei cu nihin lawng dawh ka theih cu ka bang hna kha ka theih chim tuk hlah an ti tikah ka thei ve lo cu nan ka chim lo ka thei ve lo. Oh, kan in chim rua ka ti nain. Ka lungrawk taktak. Ya cun nihin kei tukum hi kanmah chungkhar nih kanmah Khrihfabu Christmas kan don dak aw khatluk nuam khan lawm khan Christmas kan rak don lio ah khan mitthli le vei ṭahnak he kan rak khat mu ti khua khi a thar ka ruat ṭhan. Kan miphun ning mu le khakha vei ngaihchia ngaingai khi a si, a si i khakha kan ton cuahmah mi khi si. Le cucaah ka van chim duhmi cu lungṭhul awk kan ṭha lo, kan ton cang. Dothlennak hi hi tluk kan tuar cang le tei tiang tei ding tiang hi kar hlan lawlaw kan hau cang. Cucaah cun biasiphai le kimi soisel le mi dohkalh le mi thachiatnak biachim pawl cu chiatserh bia bak si. Chiatserh bia bak si. Ahcun hi bantuk cu a si khawh chung cun thei ti hlah usih. Thazaang peknak bia, lungthawhnak bia, thazaang ummi bia tu hi i chim i ruah hna usih law kar hlang rih ko hna ti tu hi cu ka chim duh. Mm. Ha? Si, pumai donghnak ah keimah ka khat ni te van pe ka duhmi cu. Ah, van pe. A tangmi tlang kan au lai. Tangmi ca tlang kan au lai. Zeiti hoih kan au lai ti kan thei rih lo. A tangmi ca tlang kan au lai. A tlawm bik dollar 1000 cio rak ring hna usih. A tangmi ralhrang pawl ṭhionak ding ah mu. Tu cu van si rih lo. Le van suai cuahmah la le 1000 cio na duh zong ah na thawh la, na duh lo zong na thawh la. Hika i na thawh duh lo si si ahcun Laitlang ah na chungkhat le pawl kan thawhter hna la cang. Vei khat khat tuah hau kan ti tuah lo ah khan cun a thomi kan re thei tuk a tho duh lomi an an miak tuk khan cun mawi makha sitem khan kan kalpi hau. Hika an thawh duh lo cun te Laitlang ah dollar 1000 an thawh lai tiah an chung kan cawh hna la. Keimah manam na ka tlunter ne la. Oh. Laitlang ah cun Chinland Council kan cawhter ko la cu. Va kal lo kha khan an nih chung ka va hal na kan ti ko la cu. Ka le tho duh lo le kan ti ko la cu. Ah, Pu Thawng atu na chimmi kha a dik. Atu ah tampi kan ralkah nak ding tang lo. A biapi Hakha Thantlang, Tidim, Falam cu an lak Pathian zaangfah an lak khawh te ko lai. Hi ti ko si. Kha kha si ko e. A bikin Hakha kahnak zong hi focus a hau. Teimak kan chuah a hau. Kan in bawmh dih cikcek a hau. I timhtuahnak na biak aan tan tuk sual maw ka van Nangmah caan van si cang. Ah, timhtuahnak Hakha laknak ding ah hin timhtuahnak hi hi tluk chah in tuah hau. Hi tluk chah pin maw? Hi hrawng hrang timhtuahnak huaha lo thil tuah ding si ti lo. Cucaah cun felfai tein Hakha kahnak ding ah cun laknak ding ah cun kan i bawm dih cikcek lai. Kan i bawm dih cikcek lai. CDF cheukhat zong ṭha tein kan dihlak in hmunkhat zongah tlang kan au hau. Hakha laknak ding ah cun timhtuahnak kan i bawmh a hau. Hi a biapi cemmi ah a si caah khan Pu Thawng na bia khan ka van i hrawm tuk bia cu ka van tenh le kan lawi pah deng hna lai maw nanmah nawl. Tuzan hi vei ah hleivuang mu anniversary fourth anniversary kha kan lung um bia te tlawmpal te van chim cio lo cu kan timi kha si le biafak tuk na kan chim sual le khat cun a poi ngai la le Cun si ngol pah ding si ko. I dawt kan nih cu i dawt viar kan duh ko. Mi zei paoh in i dawt viar kan duh. I hmun khat ah rian ṭuan ṭi kan duh ko. CC kan ral dohnak mu. Seh seh. Si si. Sia cun tuzan cu tin kan i din phot ko cang lai i thaizan lei tu in thaizan tu kan i tong ṭhan hna lai cu. Si si baya tunai pu pu moi pu pu Thawng van chimmi kha atu hi kan dothlennak caah a biapi cemmi hopoh nih kan lungchung biapi cem ah kan chiah ciomi common sense an mi paohpaoh nih biapi cem ah kan chiahmi cu Halkha Halkha lak a si. Le Halkha laknak ca hin rak i ring cio hna usih. Tunai Pu Thawng van chimmi kha rak i ring cio hna usih. Khakha oh hi cu zeitel cu kai rin ve hau. Kha aa ring kho lomi kha cu zei bia bia khi um ti lo le khakha rak ring cio hna usih. Zeitik hrawng hla tlang kan au ti lai na thei ai thei kho maw tu tu kha Pu Thawng? Oh, vei ah thaizing hrawng cun a van i fiang la zeitik ah kan au khawh la timi kha mu. Thaizing hrawng cun a van i fiang ko la. Ni hnih thaizan kip zan tiang hrawng ah cun kan van i fiang la. Hakha lak nak ding ca hin Hakha tlang ha oh, sorry Hakha lak nak ding ca hin atu hi rak i tim cia hna usih rak i ring cia hna usih ti kha. A bungh bak in i bungh hau Hakha lak nak ding khan cu mu thawh lo nga lo a bungh bak in bungh hau vei zong khi a cawh bak in kan i cawh la alang alang par zong kan i cawh la. Leiba cawh bak in kan i cawh thisen leiba kan i cawh ko lai tu si si cawh bak kan i cawh la thawh lo nga lo thisen leiba kan i cawh lai. Cawh bak cawh ding. Hakha lak na Hakha lak nak ding ca i nan bat mi kha pe cang u ti hau. Oh. Cawh bak kan cawh ding. Zizi na bat kan kan ti ko lai te. Ramleng ramleng ah unau pakhat a nei hnga le a thawh duh lo si ahcun ramchung i unau bak kha kan cawh ko hna la a thawh duh lo cun. Ka thawh duh lo cun mu kan cawh bak la. Tabak khan in thuat la. Talo cun na miak tuk tho duh lo mi. Okay. Salam. Doctor. Ha. Kana tong hala thaizing ah mu. Mu. Kha mang tha mang tha. Chun than nau thaizing kana tong than na la. Bye.